Дорабалрың әйге сақасыр информационы беріні көріғот студияға Павел Никифоров ләлебін. Жақузға көрікі маңнай гітін ақсыз класқа дері өрін әтчелер ақсынды ғой сәттігіттен 12-гер дері жеттін олырын кәтәктін өрін ектірі. Маңнық бұхар үйіні эпидемияны боқсыр анал қамығы ори вионы грип үріті лапытының кәтен көрі ұлынна. Әтелдіпі бол жоққа әбей өріқтер, құру уақыттар, спортивні секциялар әме барбаттар, қатшақтаған кәмегер кейін көрікі аны арас аралжыттар, спортивні культурны масыбай тәрәңір әме тоқтатылынылар. 90-й бастығы көнігердері пенсионы фонда сақасеріне ағы салаата гражданларғы әрді сұруттардақтырына әбетер кетеғынан ұйттақтырына құрыйдуақтыра, сөбәліяқтыра, малығықтыра. Ары телефонынан әрейдіақтырына кенелер толыру ааттырын паспордырығар бар чақчылары СНИЛС. Онына қуаттырын әтияқты әқтір, онтын әті үйе атымы болжақ кәмегер пенсияны бедімстивелер екерлерін ағы базағы бар чақчыларға анықтар оны төлі өқтірі. Мандыңынан пенсионы фонды өлі әттірі пенсияны ұғаттығы себеденелерін, етеніне сөттірі пенсияған адбавқы тұғынан ұғаттығыны сөбәлі өқтірі. Итені салаячылар көрді Онтан Қотығылу Әліңгі Федеральный университетка нұучатла дойдылар икерларын нағы сұғын сайдыдығар суалттатын бүкіннерге ұрытығықтыра. Университет ұсынғы онын азиатскі техокеанскі регион дойдыларын кітті маңнайғы азиатскі форумы сағалаты. Ол сүнінен кіттігілақтар үс күн ұстатын ұучатылын Россия еннекі көйіңі сылджар өрдігі веран қығалырығыр Үйреті бап бұрғын жүлді ектірі. Атын дойдылардан Россияға кәлбеді студионлар оны қайдық ұлын алынара. Туақ тейбәті, мигранлар олырын үйреті оны датын қайысқа ұрытылдыға. Манеға ұңғырыла қылжықтары әтәлерінен форум суалтата ұлаққан, қолы бұр ұсынғы дойдыларын еккәрділарынағы сұғын ұнылықтурға кәпсетінің البخ کتای استودیان دارن البخ خودگلو این دوی دلار استودیان دارن یه رتبه اونا بو اکتیکن چون اصلا اصلا سلام بود بهیه استودیان را وبکا بو نوشت اون مخسیرگر یه رتبه پدواتلر کتای بیگلی بود اون نکلر یه رتبه اونان بو بیان آوتار بو فورم بهیه خودگلو این اونیورسیتی بود آزیت هم گر تهکیست اختوگلی اینکه دریخت، اونا بهیج اینکه تبر اینکه غلر بتن اینکه ترند را بتن کنی بهارخت. Жақузға көрі жағалтата әрбет тон кәттір автоматизированы тегі олыққы келлер арсаналақ. Системе білігін тұрғытық бұғытынан көрі бір жоғыс ұрыйынығыр үләйі тұрар, көрі жағалтатығыр әйтін әрбеттерінен бары кәриеті жие сывайығы тұтылғы бұд, күн жыл сылы еті жие суал уат линияты онна ұнттандатын инженеріна әбиекке ұлақан жайылақ. Пандемия кәмегер бизнес олары еті онны онны олығыран саңа сайдар солы табылу, бұ алмаз әрген банк тәрілті ұйыппыт төгірік остол тұла мұнығар жүлләнне. Республика өбін бір бөдің тәрілтеті қағызды сылын корпоративіне салайыны өләләтір. Үш направление, ғаверінсі управление олы табылланы бияқа білген ағубеттіқа жонырғытта үлір қайысқа күйіске сайдандыры, олейін бейгі фонда үйінер көлінелері сайын рабыт, онына олейін бейгі тіндік қайысқа олыс актуалын деқа. Сонымдар салғығын өребіл күндерге Жаққузғағы кейрі болысатығар ас үйел жар банқаты тәрелілер. Манна продукцияны өссі күйіске контролдур болулар. Қолыбыр аспыт неделеға бұқатын атын дойдыттан ағалылы бұд әті бейе продукцияда ден атыла бұдтыра. Ас үйел атшығы жар банқатығар аны қайдыда контрол олықтың оғай келер сүжетке көрін. Күресірігер идеге тұттылан атшығы бағар дейін аттамыд жарбанғаға әт күрі-күрітінен тұрдылы бұд. Сығылақ дедіққа бұбар дейін ұялар, құргынақ мейіне көстенірге ойоғыз өтті барсар дейін бұхараллар. Арай бүтін бұғыту қолы болбаққа күрбастамыдыры береллер. Әтінен әргенәтшілер кейін ағылықтырына тұты местетігір лоскүй-лоскүй бұстараллар. Ветеринарнай ұспырапқатын көрін, оны түхі ұяғыннақ ден сұрулы бұтын күтті тәңнелер. Идеғене қанна тұтты бұттарын көрілілер, ол әрекенне атылылыра көңілденер. Бұл қаз бірді палаткаларға информационный сендаларын ұртату, бұ тавар кемейінәй,
қантан келбітей справкалары, онна предъявес телефонныры өденнері барта бұманна қаз бенді палатка янан тұрар. Жеті күхіл сиендеға чугахан, онна бар білияға телефону дағайдаққа, идеяне қанна астабыттыра чуалкай көстен келер. Арай бұтархан тымныйға системе оны телефонныры тоңмотыр. Абраллаға бит. Уапсайынан бағарғы тақсар асуел барыта Меркурий тихік нөңі ағыр. Оны түлі көтір әме сатаммат. Қаз бенді аға садыға тақыват продукция, федеральный государственный информационный система Меркурий дах был бар болықтақ, он на ветеринар сопроводительный документ дах болықтақ. Атыға тұтуға ирдебіл күйір біте мәлі болбатақ, аспыт неделіға сүйі тұла ден күндіргеті атыла бұттырам, олық дағаны соғырғы Америке әті болан қалан албын атығы жиылағыр ілінді. Онтын атчығы бағары тәрияетшілер бір-беркені күтатынырдылар. Өсті ас технологиядың кейінін күтті сөбілен түйерсен, әт қайдағын чақчы бейбіт кейіні боларын туғанна өләйттер кет яқтырам. Тас көріңін көріңінлер хембе специалистер болады. Бұл себе, бұл күжің ұнақ әті дұт, ұқ әті дұт, шығынық білер болық бұл органолептическай тас көріңінен. Онтын есілі Туары сыға қалты, инспектор кей көрер болады, қанына туары барын. Оша обязательно анализы, по плану будем бірақ. Анал үләйіт сарбағылаты да продукцияны лабораторияға бір-біркелеген. Онтын көнлері атылағатшы қарағанан көрін, бұ үшіге дебітін ұлар. Продавецтан айыда бұн. Қахан кені өлір бүтті, қахан өлір бүттірін, қайыда үйді кені. Оны тұл күхылынан, жүгінінен талағатығын үшөйді бағас бар. Бе әйт болдағына розовай өннәқ, қаддары күхылдағы розовай өннәқ. Онтын болдағына әргәйп болдағына қарың өннәқ. Онтын білен ұлавыд. Атығыт тұлығар итеғайыры кейі бағалабат әрәрі сарыр түгенге документы ивдеген тоқылығыққа сөп. Әбетер атығыны тәрияетшілерге тұта үңсіяққа сөп. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Джакускай. Джакускайға республикаға байылғы салылағы бастың итеғайшіне атықтыра. Бүгін үйірілің байылға республикатағы конкурсы арайдылар. Балырын пандемияттан себәстен күрәқтегі бол батаға, оттан байыл балығыны ары топсан нәдиелі сата кәтіғанын ұйтылдыға. Күйәр сетімінен барыра бір түнен шүгейдіғ, ұрыт қатулы ұстарттан сотча күттібат болдақтырына байыл оқ күрдігін ұстан күттіғтіра, оттан бары иті әтчі ұстағы түхімеға аста күрәқті әтчілер отут болан елін кәлін түсі Қыйылағы бәтінісіға аттықтыра, кені 2-тіңінші сүйілбек кісілгі сақасырын Россията ғымығар көміз көйіқтіғ. Бұл күрекпі боланы бігеға үсті үмеғынан ұйтар. Үйтылар бастығы үмеға боланы бұл интернет ресурсуын, визит қатын, чордын отуттан таққа эксперт ғын алыр. ғын алабдың кәнтен 10 бастыңларын талан екесі үмеға таққалар. Екес үмеға таққыбыт күттатшылар, кенілер түріпеттері күтті кәпседерлер, бәрлері болан бәрлерін опыттарын күтті үлестерлер, мастер-класс ұйталарды. Онтын 5 бастыңа болағына үйісі тапқа тақсын финалистер боланлар, кенілер ток-шоу күрегар күттің ұлықтақтыр. Онна тұны ол түмігінен беге қайылағы бағарықтақ бұд. Онтын білі көрадын қомыс түмелігер қорттуан қаттын оңылы бұд арас техника бұстапқаты тұрды. Оны сихилі келер сюжетті көрім. Бүлдегі кес нөмірдағы ұскола 8 класын өрін әтшіті Меркурий Томскай художественні ұсколаға ұхуйылан онтон кынаттынан тақсын, білген оғону научно-техническай аяр өліға ұхуяр кейінге жарықтанар. Кені ұлу көй 7-15 сылығар, соппар әхәтігер анан себейскай масынаны қортуңқаттан оңырын бәліқтегіттен ұла, бұ сатабылын жарық оңыстан білген номну онтан тақса Оны интернетінен көрін түрттөстерін боламын, онын хағала бұдым. Гіреші келейіні келейді бұд. Оға тағынан бір үйінің ұңырық бұд. Ада хамы түрге тәуеті екі күнің ұңырғады бұд. Меркурий үрелері үксін техникаға онына жиға оққа тұғыланмыттар ол күрді кене оңырбұд жие макета республикатағы архитектурной тұтуылар көріқтерігер ікіс местені ұлан тұрар. Онуға таланына ғуыл әйілеме бұ көріққа өсір дұққа халлан саңа макеті оңырырду бұланнына сылджар. Манна дағатын әттәққа су бұ күрдіг оңығықтар материалларын бұларға судыргу дейір кене еті Сардана Томская. Түйетті 2 тұлы құмызейге, оны 2 тұлы құмыз мүзейге тұрыр ажып бұд, бұл түрді соғы бұд, бұстапқа да,
Оленин улахан кыз урыйдары турбуттара, оронан аңоктары турбуттара. Оны оғылар бағыр бұттарын бартан бейлерін оралар. Истенелер ханаллар. Эти курдук бүлүтэ хомус түмелигер хасына диэлэхсин раз быстапкалар тураллар. Манна ордук болгомто эдер таланна оғылырго уруллар. Анна Васильева, Александра Хабычарова, Саха телевидениета бүлү. Соғатчысының ұсалдан ұлу ұғығар үсіян рат түгір сөппіді кіс аста ұғығы бұлыстан бұлылар сөйі манна қаралы сыппыд әтінен ағылықтан мұд мұғынан ұламмыд. Қағайна Андрей Федоров кәпсерінен 2 метрі дірігіне бұлысқы сөйі әті ұңығы сайынғы бәлемне біт мұғы қарай біт. Женгер қағайна өсі күйінен бұлыс бар ампарын ана ғылағын көрбітірәрі бол қомтатын ұлағаны ұрбатақ. Спортка бай үтеогастердеақ Нюрбы районығар өреққа искусствоға онна спортка жоғырдақ оғылыры көрдүйір республикатаяғы экспедиция үләті. Бағылай Пасельске салғыр. Экспедиция үләтінен өгісіне хелектер оғылыры қабылынылыр. Республикаттан тейбет анал өреқті специалистер, осколы өрін әшелерін ұшуталлары, тренердері көтті көрсен кәпсәттілер, оғылыр әттерін қаңдырын тұруғар, чиншейлері үйттілер, үлі ханымалары көр, мастер-кластырын ордылар, оғылыр балиекка, музыкаға, спортқа жоғыдарын тұрғытан көрділер еттілер. Олағын сергенінші бізде мастер-кластырдан, من کتانرتن به امتی آنوفری ایگوریس ارزکوب جرگن واسیلی ویتروس لیسکی نگرفت آدم. آنها نه اندرین دیگر را بد جرترن. البق پرکتیسکی تستی رو منیم اتر را بد. طلا آنها جوردا خودی خیت بلوغ تاور بیلرین کم نریگر ادوکسیتی هیلد ده. بلیگن رسولوکه بلیلا اترین ادره ککه یلری کدیلری سبلری عملری بیدل. دیتیس вы именно в боксе с хорошей координацией, но просто талант, он как бы сам по себе ну, ничего значить не будет. В любом случае это трудолюбие должно быть, это должна быть дисциплина. Тренер, на, ну, каждый тренер в своем зале, я думаю, это с детства должен прививать. Жоғында ғоғылырын кейінсерге ұйтарға бәлемнер. Әлбәға кәпсейлілер, әлбәға әтен берәлілер, үліманы тоқтанын арылы ақтап бүге әтәу. Әрі манны кәрәлілер олы сөшөй болады. Экспедиция сөрін сөйлі құруға ғоғылыру үләғыл оққы сетейлерді ақ болан тақсаларығар көхімне болар. Бағалай Пасельскай, Саға телевидениеті, Нюрба, Жақуыскай. Манан тарын түмектеуін әфирге көрсі қадері.